Area 51 Tipico romano, no? Non c'è? Ah frate, e che ce sto a fare io qua? Sono tipico romano No, io ho detto tipico romano Io sono romano, mi servia una cosa proprio bella, verace Una delle queste cose Oh ma che di davvero, di davvero? Io sono Gigi Buiaccaro Sì, ho capito, ma di quale parte di Roma sei? Scusami Io so di Roma Est, della romanina Non proprio la romanina Senti, senti un po' Fammi tanto cenò che me ne frega Che c'avete, tipo di antipasti? Te famo le cali buffio Ma che davvero, davvero? Porco di giudo Te famo un antipastino proprio così al volo Te famo, che ne so, ancora a te là Te famo facioli cocotiche E te famo carciofa giudica A vera, con il sogallo, eh? Ti porto freddi, qual è il problema? No, no, no Lasciamo da parte gli antipasti Come ne siamo messi qui? I primi? No, i primi siamo quello che ti pare Ma che davvero, di davvero, porco di giudo? Mamma mia, c'è lì, pace tu No, no, dimmi, io E che c'èmo? C'èmo a Tonarelli che c'è Peppo Peppo? E c'èmo a rigatoni a Matriciano Matriciano? E c'èmo tutto E c'èmo tutto, porco di giudo No, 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 no Non mi convinci, i secondi? I secondi? Come state messi qui? I secondi che ti dico? C'èmo tutto quanto C'èmo un poppetto al sugo E c'èmo salti in bocca alla rumena Ah, salti in bocca alla rumena, d'ho beccato Quale romana? Vabbè, la me non piace freglie Oh, guarda che cucina, siamo tutti da Roma Ma che davvero? Eh, sì, siamo tutti da Roma Te ne ho più uno a caso Eh, fammi parlare con qualcuno Non sono sette anni, sette generazioni che sta a Roma E fammi parlare, forse, chi è? Azzizze Azzizze Viote Azzizze, sette generazioni E di che parte di Roma sarebbe lui invece, scusami? È di piramide Ah, ecco, certo, Azzizze Ma fatela qui Ma fatela qui Ma porco di giudo Vabbè, io Ce vengo pure, ce vengo pure a mangiare da te Però, che fai? Ma sì, che mu Azzizze se ne è nato Eh? Ce sta il cuoco Eh, il cuoco di dov'è? Romano, immagino Almeno lui Mustafà Mustafà, pure quello Mustafà e gnocchi Decastrato, sono buono Se, io dicevo Ma beh, io posso anche venire a mangiare tanto ormai Ma se vieni, io sono contento Ti offro un amaro Oh, mi offro un amaro Bazzi, te lo faccio fidare a mio zio A tuo zio? Quello è specializzato, a De Montenegro Porco di giudo Ma che è davvero, davvero, hai capito? Quanto si è bella Romania Buonasera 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 Ma pure, ma ti fai fregare da tutti Io ho ammagnato questo in cefato Io non ho ammagnato